Aryan Aruhi no belai kheno hamjagui tongo tei borok kaisa college o porilai tonglaio tei o berailaimung wngkha borokni college ni joto pal baksa khe last paithak berailaimung haifano Aryan ni bagui o beraimungo special wngjakmani karon tongo bo Aruhi no o berailamungo no kaijaknani bagui propose khainani naimani joto uansukma haino kaham khe wngui tongmani borok o naithotok view rok no naiui tei sariko tuisani kinaro Aryan Aruhi no propose khaina naimani Aryan khe muchungjago ajorao borok khoroknwi nuknani oboni pore sariko bolong haising berailaimani pore Aryan Aruhi no bagyo kasarika jefuru borok ajagani thangna nai tongfuru abse a gari driver saka norok jeske pano horungya sini swkang no phadi hinui Aryan bini kok no care khayawui tei Aruhi bai ajagani thangka oboni pore borok tuisani kinaro bike no bathagrubui kaisa obahai jaga bathaka borok ayangtui aswk naithotok sunside bo nugui tongo sana thangka borok waisapano obahai nugya khohai Aruhi bike ni ongkhorui tongthokjagui cherai rok haikhe khaisagui thangka Aryan bini bike no tonoi tei bini ukluk thangka abose bo nukha Aruhi kaisa buphang tanjak digi thang tongmani bo uansuka bono hujagui sigirnani hinui tei ajorao no propose khairnani hinui tei bo obahaino khaikya abose Aruhi tisiki rijakya yangle bo a buphang tanjago asuktetui a buphangni ganani kaisa kuna haising nasigui mangse tongsu tei tamjani kahaikhe haino munui suru wngui tongo Aryan bini yak no rongkha tei bini yango khel khaidi hinui saka abose Aruhi se ulta bono chupkhe tongdi hinui saka tei a buphang sakao asukjak kaisa belai kheno naithok kuphur colour ni aming no naisikdi hinui saka Aryan khe wngjakha bo haino chengra rok se wngtokna hinui tamoni himale a buphang tanjaksi yangle a jagao kun phanse kwrui Aryan tei bisi leria karui bini yastem kariwui tei Aruhi no propose khairokha jefuru yastem kari kheno Aruhi ni khel Aryan yang thangka tei bini mokolo tongthokni muktui klaikha Aruhi lologi no hinui goisiui rwkha tei borok kunui kwbak laiui tei ajora no celebrate khailakha andro gundra wngmani bo kisa bariui thangkha aboni bagui borok uansuka tabuk thangkhe no chanai hinui jefuru borok hotel o sogui kheno a jagao borok hotel ni manager ni mwkhango kisa kirijakmani kahai khe nukha oboni yagulo borok room o sogui kheno Aruhi Aryan bai kisa phano kok saya karui no thunani bagui thangkha oboni bagui bo kisa tamjani hai wngjakha haifano bo phungni simi phataro mangno bwla oboni bagui Aryan wngjakha Aruhi lengjagui rok se tongkhana hinui tei bo thukha tei haifano bini o thumani tei kisani pore kheno Aruhi ni kapmani khorang khanaka Aruhi continue haino koborok haikhe kabui mans tongsu tei o nok bisingni kuna haising naisigui kaisa obahaikhe simese saui tongsu a buphangni phola hamya bono bwthar simnai hinui Aryan kun phano buji manjakya wngtongkha bo chirikhogui Aruhi no chupkhairokha oboni pore kheno Aruhi bono kaisa obahai saka obono khwnawui Aryan ni bwkha kirijak sukha Aruhi saka bini imango a kuphur colour ni aming no nukjakha je bono a tuisa ganani buphango achukjak nukmani tei haifano a aming belai kheno 6 tei kirmai sinjak tongo tei haifano asumsa Aruhi ni yago khisigui rwkha tei aboni bagui Aruhi ni muktui bai thangkha abose Aruhi jefuru mokol phio kheno a aming kuphur bini bwskango no tei naimang kaisa belai kheno kirmai sinjak phola hamya ni ruk wngui thangkha bini bwsak bukurok haino ransajak hai tei bini mokol kosom bai borokni room ni kaisa kuna haising basogui tongo tei borok no naisigui tongo tei oboni bagui Aruhi urat khe chirikhokha puila purukhe Aryan wngjakha Aruhi imang rogo se nugui tongkhina hinui tei haifano Aruhi ni yaktugo kubui no kaisa aming khisikmani manui tongo obono nugui Aryan kwchangma bothrai phaijak thangkha
bo aruhino ajagani talangnan bagai wansuka haipano jefuru bo aruhino yagrikeno abose bono sabjani totre sebi tongphaikya tai oboni pore kheno bo bahaino a kirme chinja phola hamyano nukha bo ekdom khe haino bini buskango no phairika tai bono buthanani bagai saitogui tongkha Aryan aruhino chubachu sanai tongmani haipano aruhini sori ekdom khe haino baribui thanga aruhini bukhuk bini bono haino thui phai tongkha tai sajakmani bagai bo kabui tongkha aruhini mokol bo haino a phola hamyani haino kosom ongui thangkha Aryani hama thangnani no naimani oboni pore kheno a hotel ni manager borokni chirukhokmani khorang khanaka tai borokni staff member bai a room phailekya haipano borok phaiman pore phano kunu phano ungliya a phola hamya tabukhe a jaga tiskrikya haipano aruhini khorang slaijagui thangka tai bo kaisa kirmasinja khorang bai obahaike simise sawi tongsiu bo jotono no butharki bai ne hnai oboni pore kheno poroknai no lengui thanglaikya manager ni chubachu bai Aryan tei aruhino hospital talangui thanglaikya Aryan jefuru sijakheno bo nukha bini parents tei aruhini parents tei a hotel ni manager a jago no tei bono sijamanugui kabui tonglaikya Aryan kirijak tei aruhini bagai chungka tei borok saka aruhi hospital sokweni sikangno blood loss wngmani bagai lama soi thangka Aryan okokno khanakeno bukhabajak suka oboni pore kheno borokno a hotel ni manager kaisa obahai kok saka obono khnawi jotono wanajak suka bo saka kaisa kamini kaisa buphango phola hamya tongo hanai tai kudungma bisini simino bo borokno butharnani suru khaikya jesepano borok a buphangno tangkheno bini thunani kubuino tai je borok thunani sikan a amingno nunugu bo kaisa phola hamyani rupungui belekhe kirima sinjake butharsibu parani masumusu borok bukhakrakhe kiryabui a buphangno tani khibika abuni bagai a kamini borok ungjakha a buphangno tanmani yagulo sana thangke a phola hamya bai yaka khanai yangle oboni thik ulta singsu a dini horono a parani cherachikon saniro a phola hamya kolobui ruphakya a phola hamya a kamini borokno sairka obono norokni jotoni sai langmani saya hanai apurni simino sarikmani yagulo janija nokni ongkharlai liya tabu sakjora tei a kamini borok a buphangni gana gini thangnani no saya khaila liya apuru Aryani bagai jotono slaijagui thangbaikya bini bagai a buphang simi ungliya bo jefuru jesa buphangni gana tei himui thangkeno kaisa sampli nunugu tei salbrumno bini imango a phola hamya aming kopurni rupnawi phapayu abose teruk bini gana phaiye muni suru ongui todora sebai butharnani bagai saitogu Aryan bini nokni no ongkhornani bagai yakari rekha koyak masni pore bini parents thui tongpuru Aryan ni chirukhokmani khorokno khnabui sijaka bo samno jani buphang ganao phaimani bagai nagar sanai tongo haino bini parents kirjak laitete bini room phailekya haipano a jaga Aryan ya sana thangke bini mangkathui simisi tei borokni bwskango a buphangni phola hamyano basawi haino mwnui tongo tai oboni kokno Aryan je asum sasamani oboni yagulo Aryan ni parents kunphano khaiman rogya karino a phola hamya nobaro kumai thangka